Тагын берне җырлыйммы? Потому что минем җырлыйсы килә. Мәскәүдән кайттык бит әле. Яра, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Нәрсә җырлыйм? Гомер үтәне бәрәм. Җырлыйк әле шул җырны. Бу җырны беләсезме, ник җырлыйсы килә? Чөнки, ә? Нишлим мен мине? Бие? Мин бит биюче түгел. Ярай, әйдә, гомер үтәне. Торып басабыз да рәхәтләнеп уңга-сулга сикерәбез. Сез сикергәндә мин дә сикерәм. Вот менә шулай. В общем, шундый волна ясыйбыз. Окей. Ау. Нәрсә? Ой, минем дуслар килгән, Урмайдан килгәннәр. Әнни. Менә бит километр куып килгәннәр. Бик зур рәхмәт. Адил, анда бармы безнең берәр бии торган җыр? Әйдә, зал белән биибез. Нәрсә бар анда безнең? Гомер үтә, ошамый боларга. Ошамый дидегез бит! Бармы? Әйдә, шу соңга калдымны җырлыйбызмы? Ну, торып басыгыз да, биибез, әйдә. Әйдә, бастык, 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 бастык. Әйдә, только сүзләрен белмим. Әйдә, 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 әйдә. Ей, ей, ей. Әйдә, чыгыгыз, чык, әйдә, биибез. По кайфу. И ник тыңламадың? Озын юл кая илдә, анда синең ни көтә? Уйламадың ашкындың. Туктатырга теләдең, ишетмәде йөрәгең. Минем хисләр ташкынын. Кая куллар? Ник тыңламадың? И ник тыңламадың? Ник аңламадың? Аңлата алмадың, соңга калдың. Болай. Ник тыңламадың? Ник аңламадың? Аңлата алмадың, соңга калдың. Ә хәзер сикерәбез. Раз, два, три, и. Мин только сүзләрен белмим. Озын юл. Мин, короче, Ятларым кире какты, гөлләр каралып көйде. Җанны көйде, ник язмыш бездән көлде, бәхет янәшә иде. Ник тыңламадың? Раз, два, три, и. Ник аңламадың, аңлата алмадың, соңга калдың. О! И ник тыңламадың, ник аңламадың, аңлата алмадың, соңга калдың. Куллары күтәрәбез менә болай. И, менә раз, раз, два, раз. Кәефләр ничек исти, ишетмим. Хәзер сикерәбез, яме? Кулларны күтәрдек. Бер, ике, өч, и. Чабабыз, чабабыз. Сызгыра беләсезме? Бер, ике, өч. Только сүзләрен белмим. Най, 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 най. Ну, сүзләрен белмим, әйттем бит. Вакыт җиттеме? Менә бит. Бер сорау җанны телде, ник язмыш бездән көлде? Или домой? Тагын берне, да? Тогда сикерегез. И Ни аңламадым, аңлата алмадым, сәнгә калдым. А где адреналин? Казах! Вперед, давай! Юҡ, алай түгел. Татарлар! Вперед, давай! Керәм или тагын берне? Ну скажите, что я молодец. Молодец!